ka-24 a Domingo ning karaniwan a panahun, pakiabe tala pu king Santa Misa ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan da ring makatuki, Purok 2, Radar Community, Mr. Noel and Casey Maspat and family, Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Sr. and Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Mylene Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatapung midaun king sakripisyu ning banal a misa i Reverend Father Emil P. Giao, ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapang, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Tipun tamu pu para kaniting kekatamung Sitio BEC Mass, keni pu Sitio Radar. Sisian tala ring katang kasalanan, bagyat tang kapatawaran king Ginu. Maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang pepakit king kalunusan ning Dios kapamilatan ning Anak mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mematawad king babaing palti kasala, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babie karing kalam espiritual king binyag at king kumpil, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kinubud me kekami ing Espiritu Santo, bang saupan na kaming lumakad king kametungan ning kasalpantayanan at sumulung king sikanan ning keyang lugud papunta king kaganapan nang Kristo, mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. E mu paburen ing libakan na ka ning ninuman uli ning kayanakan mu. Nune maging alimbawa ra ka sana ring talasalpantaya king pamagsalita, panugali, lugud, kasalpantayanan, at king malinis a pamibiebie. Kabang panenayan mu kung datang, pagmalasakitan mu't dinan panaun ing pamamasang kasulatan, arapan da ring malda, ing pamanaral at pamanuru. E mu paburen ing kalam espiritual a atyu keka, a mipagkalub keka, inyang mangamanu la ring propeta, at inyang ding makatua na ning iglesia, itumpak da la ring gamat da keka. Daptan mu la reting bage, at italaga mung lubus ing kekang sarili kareti, ban akit da ing sabla ing kekang panyulung. Ingatan mu ing kekang pangimut at ing kekang pamanuru. Isundu mu ing pamanyapat karing bage, ban miligtas ka, pati na ring makiramdam keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung dalit a pakibat, ding dapat ning Ginu, tutu lang makapagmulala. Ding dapat ning Ginu, tutu lang makapagmulala. King sabla nang daraptan, tapat ya at makatuliran. Ayasahan la ring sabla nang kautusan. Manatili la kapilan man, uling tutu la at makatuliran. Ding dapat ning Ginu tutu lang makapagmulala. Pigkalub na ing kaligtasan king keyang balayan, at karela ginawa yang alang anggang kasunduan. Banal ya at mayupaya ya ing keyang lagyu. Ding dapat ning Ginu tutu lang makapagmulala. Ing bisang mabiasa, sukat neng pitakutan ing Ginu. Pagkaluban na lang mayap a pamanalastas. Ding mapamintu karing keyang utus, purian ya kapilan pa man. Ding dapat ning Ginu tutu lang makapagmulala. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Tanggapan yung mitmung kababan lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu, makapagligtas kekayu. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kimbira ne ning metung kareng Pariseo i Jesus bang makipangan king bale na. Minta i Jesus king bale at linukluk ya king bang mangan. King bale na ita, ating metung a babaing mabibie king pamikasala. Abalita neng atyu makipangan king bale ning Pariseo i Jesus. Mula nita, migdala yang metung alabastrong lulanan, mitmung pabanglu. Linukluk ya lele neng bitis nang Jesus. Tatangis ya at besan na la king lua na tutulu reng bitis nang Jesus at kiskusan na la king keyang buak. Penuman na la at saka na la tigtugan pabanglu. Inyang ikit na la iti ning Pariseong mengumbira kang Jesus, sinabi na king keyang sarili, "Nung ing taung iti tune yang propeta, sukat nang balu nung ninu at nanung uring babai ining tatagkel keya. Metung yang babaing palpikasala." Migsalita i Jesus at ngana keya, "Simon, atin kung buring sabian keka." "Maestro, nanu pu ita?" nganang mekibat. Nganang Jesus, "Ating aduang lalaking makayutang king metung a mamaram kualta. Ing utang na ning metung, 500 a pirasung pilak, at ing metung naman, 50 pirasung pilak. Ala lang apamayad deting adua, inya pareu na lang pepatawaran king karelang utang. Ninu kareting adua ing lalung lugud king mematawad?" "Isipan ku pu," nganang Simon, "itang pepatawaran nang dakal." Sinabi nang Jesus, "Ustu ing pekibat mu." Kanita belikdan nang Jesus ing babai at saka na sinabi kang Simon, "Akakit me ing babaing ini? Dinatang ya king bale mu at e mu ku dininan danum a panus bitis. Dapot ing babaing iti, besan na la ring bitis ku king keyang lua, at pepalangin na la king buak na. E mu ku selubungan inuma, dapot e na la tignangan penuma ring bitis ku. Kabud dinatang ku, e me tugtugan laru ing buntuk ku, dapot ya tigtugan na la at mimmu king pabanglu ring bitis ku. Unita, sasabian ku keka, ing lugud a pepakit na, patune king mipatawaran la ring dakal nang kasalanan. Ninumang tinanggap ditak a kapatawaran, ditak mung lugud ing pepakit na." Kanita sinabi nang Jesus king babai, "Mipatawaran la ring kasalanan mu." Ngara king balang karelang sarili deng aliwang kasulu na king lamesa, "Ninu kaya iting mengangas mamatawad kasalanan?" Dapot sinabi nang Jesus king babai, "Tinigtas na ka ning kasalpantayanan mu. Sulung, lumakad na ka kambe ning kapayapan." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing mayap a sisilim pu kekayu ngan. Welcome pu kening Sitio Radar. Keni pung bale nang Sister Casey, o Brother Bong. Brother Bong, Brother Noel. Okay, kay Brother Bong kasi. Okay. Para king kekatamung BEC Sitio Mass. E pu. Ikaya pu, sabian ye pu ing salitang "I'm sorry." Sabian ye pu ing salitang "I'm sorry." Kasi ngening panaun, iti yata ing pekamasakit diling sabian, "I'm sorry." Ikaya pung asawang babai keti, sabianan yu pang "I'm sorry" karing asawa yu? Ha? Talaga? O, dadakdakan yu na la. O, ikayu pu naman, mister, sabi yu pang "I'm sorry" karing asawa yu? "I'm sorry," ne? Para ika nang magpakumbaba, ne? Wa pin. Okay. Then kaya kasi, e mu sabian ing "I'm sorry," e. Ing sabian mu, "E ku naman kasalanan. Bakit ku mag-sorry? Mas kasalanan na. Nanu ku mag-sorry? Yan naman ing minunang ginawa. Bakit ku mag-sorry?" Ita pu ing pekamasakit diling sabian ngeni. Napun, ikit taya pu i Romualdez, ne pu, binaba ne bilang House Speaker. Sinabi nang "I'm sorry." Ali ya, ne? Wa, ne? Pinipaya kanu with a clean conscience. Mapait ang pinalit kaya iti, sinabi na, na migkamali kami, manyad kaming sorry kekayu. Ne? Kaya, masakit yang diling sabian itang salitang "I'm sorry." Balang itamu sisimba tamu, pa-sorry ta king Apung Ginu wari. Ne? Watang sabian ning pari, o, lawen taya ing kekatamung sarili, manyad tang kapatawaran king Ginu. At nang sabian tamu, "Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu." Kekatang ebanghelyu ngeni, ikit taya pu ining babaing palpikasala na minta kang Jesus, kabang ya makipanganya ketang bale na ning metung a leading Pharisee ketang lugar a ita, i Simon. O. At kanita, agyang e na sinabing "I'm sorry." Pero pepakit na king kayang gawa, na ya, likinyak ya, at king pangakyak na, deng lua na, iti meging panos king bitis na ning Ginu. At kiskusan na la king keyang buak. E pa wari sapat iti bilang "I'm sorry" king Apung Ginu. Nanu mu rin ang sabian ing "I'm sorry"? Mumuna, ing "I'm sorry," iti pu yapin itang tatanggapan mu ing katutuan. Ne? Ing tinggap na ning babai king komunidad da, tinggap na na ya makasalanan ya. Kasi balu de, public sinner ya. Ne pu? O. Kaya ketang kapanga-public sinner na, e na selikut na ya mikasala ya. Kaya ya pu, tinggap na. Kaya pu, ne, ing tinggap na, yapin itang katutuan na ya atin yang kasalanan at kailangan yang manyad kapatawaran king Dios. Kadua, nanu pu ing buri nang sabian ning "I'm sorry"? Yapin iti ita ing simbulu ning lugud. Potang manyad kang "I'm sorry," e ka makapagkumbaba. Nune papakit mu itang lugud mu ketang tau, o, na minyad kang "I'm sorry." Kaya gewa ne itang example ning Ginu. Ita nganang ating lalaki, ngana, pepautang yang 500 silver kareng kayang alipan. Itang metung naman, 50 silver mu. Parehu nang pepatawaran. At ngana ketang Ginu, o, ngana, kareni nga adua kareni, ninu ing pakit lugud king amu na? Anang mekibat Simon, ita pu nganang mipatawarang dakal. E? Kaya sinabi na kening babai, e, uling gewa mung lugud, ngana, mipatawaran ka. At katlu, o, nanu ya pu ing "I'm sorry"? Magdalang kapatid. Potang dakal ka kapate, kaya ka biasang mag-sorry, neng kaya ka man mipapatudtud e. E? O kaya, ala kang kapaldanan king bie mu. Parati kang tatakut. O, pota traisyunan da ka. Pero, nung biasa kang mag-sorry, ngana ning Ginu, o, mipatawaran la reng kekang kasalanan, ngana, at muli na ka, at e na ka mikasalang pasibayu. At kambe na niti, ibie ku keka ing kapayapan. Kaya iti pu ing itamu pu at manyad tamung sorry king Apung Ginu kareng egana-ganang agawa tang kasalanan. Na buri sabian, ini tanggapan tamu ing tutu na itamu makasalanan tamu. At uling makasalanan tamu, manyad tang sorry king Apung Ginu, uling ketang kapatawaran, iti tanda ning lulugud na kekatamu. At kanita, ing balang sorry na mipatawaran, iti magdalang kapayapan kekatamu. Talakad kayu pu, pakamalung kapatad, manalangin tang taimtim ing Ibpa tang atsu banua, ing kayang Anak, pengaku na kekatamu, nanu man ing aduan ta king Ibpa king lagyu ku, ipagkalub na kekayu. At ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para king Santo Papa, ring obispo at ding pari, kapilan man sana e ra tutuknangan ing pamagmalasakit dang ipaganaka king ketawan, king ing kasalukuyan dang bie, atin mung ulaga bilang pamagsadya para king bie painturu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ding karelang gagawan a batas, at ding karelang desisyun, mibate la sana king kabilugan nang kapalaran ning tau, at e mu king makuyad a pamalak ning pamaglutas king metung a problemang makalto king kasalukuyan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pakamalan tang meyangu na bie, tanggapan no sanang matula ning Dios ing lugal karing banua a sidya nang Jesus para karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekatang ngan, parati ta sanang maingat king panalangin at mibiebie metung a banal a pamibiebie, ba tang mayakit makasadya potang datang ya ing Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan ta ing kekatamung sariling kapagnasan. O Ginu, pakiramdaman mu reng panalangin ning kekang balayan at saupan mu keng mibibie usal ning pamibiebie. Bang keta minsan a aldo tanggap keng magtamasa king alang angga mung ligaya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Kuluk tamu pu. Ing gamat midarala mi, ayni kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina, panisnawa mi, balang isipan at dakdan, balang kabulian at kapagnasan, balang lugud at pakamahal, ing gamat midarala mi, ayni kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekang kasaplalan, mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tatakan mu ring kapatad mi king krus ning kekang Anak, at linyan mu king laru na ning kaligtasan. Kabang daraun da ing karelang sarili, kambe nang Kristo, isundu mu sanang katmuan king karelang pusu ing kekang Espiritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau at nyang mengaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro king banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, makisanmetung sana karela, kabang kakanta ring mitmung tula, ing dalit ning kekang ligaya at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan ku. Misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang king kekang ligaya. Inyang ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing kapalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, mikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu kalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lakuan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. Pakit tamu pu ngening mikakametung ating kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace po, peace. Kordero ning Dios. Sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita pung makasadyang magkomunyon. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Yang mangakmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Pagpainawa na ku king malabung maligku, king maglako a danum, karin aku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangakmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pigkalub me ing kekang Anak anting pamangan karetang linyan mu king kekang Espiritu. Saupan mu ke sanang tupad karing kekang kautusan kapamilatan ning pamibie-bie king katimawan anting kekang Anak. Bie la sana reng king kabanalan at maging talapatutu ning yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, ing Banal a Espiritu. Amen. Amen.